Nkosi yethu uYesu Krestu waseNazaretha molweni ententeni. Hallelujah. Hlaba wakucendane. Ndisindisiwe izono zami zonke zixolelwe. Ndenzelwa inceba yokuba ndisaphile emhlabeni. Ndaziwa yinkosi uYesu Krestu. Yathi yakundazi ndaresponda kuko oku ebendenzele kona, ndayifumana inceba yokusindiswa. Enkulu endiyibulelayo ile yokuba sefikile ndingayenzi lukhuni inhliziyo yami, kodwa ndivume uYesu andisindise ngenxa yokuba ndabhaqa ukuba izono ezindoyele kuzo bendingenako ukuzihlangula kuzo. Kodwa kwadingeka umsindisi ongoyelanga kumade bendoyele kuwo wesono, owama ngenhla engekho semadini, wathoba isandla sakhe wandenyula nami. Ndingomnye wabantu abanyuliweyo lizulu. Ndingomnye nami othi xa ethetha athi ndiyezulwini ngenye imini, ngenxa yokuba uYesu lona ndimazile ndiselapha emhlabeni. Ndibavile abantu bethetha ngaye, ndabalandela, ndabalinganisa, ndathetha ngaye ndingazani naye, ndangqina ngaye ndingazinto ngaye, ngenxa yokuba ndive abantu abathetha ilanguage yokungqinela uYesu. Nam ndaba ngomnye ongqinayo until izulu landivakashela. Bendiqawa njengabantu bonke, bendisiya every Sunday enkonzweni, ndingaphoswa iservice phakathi nenkonzo, ndisoloko ndifumaneka ndithembekile ezintweni zokusebenza kwasenkonzweni. Bendingumhlabeleli nam, ndidumisa uThixo, ndisaziwa abantu besikeleleka every day bemane besitsho besithi uyintsikeleli, kodwa ndingahlukananga nesono. Ndingahlukananga nesono. Bendingenayo into ethi ngenye imini ndiyezulwini, ngenxa yokuba isono sindilandele noba sendisindisiwe. Ndahlangulwe esonweni, kwathi ngenxa yokuba careless kwami ndasivumela isono saphinda sandibamba. Ndabalikhoboka lokukhotyozwa sisono, ngoba isono sakufika ayinguwe osityayo, kodwa siso esitya wena. Sinento emane isithi sitya izono, noma abantu bathi izono, kanti sisono esitya umuntu. Lithi iBhayibhile isono sakukhulelwa siyazala, sizale ukufa, ngoba isono esi siyinto emtyayo umuntu. Asimiyeki umuntu singambhubhisanga isono. So nambe ndingomnye ebekade bhujiswa, ndityiwa ngamandla esono, ndingayazi inkululeko ndithetha ngayo, kodwa ndabe ndibophekile. Ndiphume ndize ecaweni ndikhululeke kanti phakathi kwabazalwane, but ndophuma enkonzweni ndibuyele ekhaya, zibuye zonke izinto ebendikade ndizenza, nazo zonke ezi bendikade ndingqina ngazo ndisithi ndoyisile kuzo, zibuye zizothi ubusithini, kube nzima ukuziphindela ngenxa yokuba ndisabanjiwe zizo. Bendingqina ngoYesu osindisayo, kodwa ndingakwazi ukusindisa kwakhe. Kodwa ndamcenga uThixo, ndamcenga uThixo, ngenxa yokuba xa uyazi inyaniso, udinga ukuba usondele kumsindisi wakho, ucengane naye, ucengane naye. Ndamcenga, eyona nto endimcenga ngayo kunanamhlanje ukuthi Nkosi ndifuna ubuso bakho. Ndisibonile zonke ezinye izinto ezifunwayo ngabantu, kodwa inyinto endishiyeke nayo emthandazweni wami, Nkosi ndifuna ubuso bakho, ndingasithekelwa bubuso bakho. Nkosi ungenzi ukuba ndingaliva izwi lakho, ngoba izwi lakho elinamandla okundinqanda nokundiqondisa, ngoba izwi likaThixo lingamadoda siqondisayo endleleni. Lilo elithi hayi esonweni, hayi cawe, hayi umfundisi, hayi abazalwane, hayi abazali, ngoba kunabantu abakholwa
abazali. Kodwa xa kufike izwi likaThixo lifika likwehlukanisele, likwenze nawe uzalwe